Oke, tenkyu. Moning olgeta. Moning stret lo Papua Niugini. O yu stap lo wanem hap na yu watch dispela video, moning lo yu, gutpela de lo yu, apinun lo yu, gutnait lo yu. Wanem taim yu watch dispela video. Oke, yu lukim Baba Kristen em stap. Yu lukim Baba Kristen em stap, em mipela sa fraim sosej, fraim mit, fraim banana na fraim kaukau. Na yu lukluk lo tamdol ya, yu lukim sosej em stap ya, em taim mipela sa baim sosej insait lo stoka, mipela sa putim go insait ya, ais em sa pinis, and then mipela sa putim go antap lo tray. Babaki tray. And then yu lukim wanpela sista bilong mipela em sindaun stap, em sapim banana, em eria bilong sapim banana, kaukau na em. Em sapim pinis nau, mipela sa putim go antap lo tray. And then em sa kuk. Na wetim ol students. Wetim ol students ol maket, wetim ol students ol sindaun na putim ol laptop bilong ol antap lo tebol. Yu luk ol laptop bilong ol, em ol laptop bilong ol, em. Em ol laptop bilong ol, ol putim antap lo tebol. Ol skul go go na ol hangre. Em yu lukim sampela em wok stretim ol mobile phone bilong ol na stretim ol wanem laptops bilong ol na hau pen na buk bilong ol bai putim antap na bai ol rait ya, em. Em ol stretim stap, em lukim em na. Ol stretim stap. Em taim ol sindaun lo klas go go na ol pilim olsem ol hangre, em nau bai ol kam insait lo mes. Ol bai kam insait lo mes. Em mes bilong mipela em available tasol. Yu kam insait, yu bai baim 150 sosej, yu bai kam baim 50 tea banana, and yu bai kam baim 50 tea kaukau. It's available. And yu lukim ol students na teachers em ol wok lo raun raun stap. Em insait lo wanpela college insait lo Popondetta ol kolim Namel College, Gateway. Falls Gap. Yeah. So tenkyu stret husat yu watchim video. Most welcome lo kam insait lo liklik mes blo mipela. Em liklik mes blo mipela. Welcome lo kam.